Kum 18 numei khat hin alungtup amolsona ding ahin, a inkote ana that in ahi. Loite ho, leiset chunga cheng mihem jouse lunggel hi akibang pon. Hiche bang chun, tunia isei diu numeinu hin alungtup amolsona ding ahin, a inkote ana that in ahi. Hiche numeinu lungtup hi ipi mong mong hia, a inkote atha leu jeng ham, ihetna diuvin thusim hi ajona chan ana ngai u hite. Jabalpur, Madhya Pradesh, Civil Line Railway Quarter muna um Rajkumar kitipa hin achate ni hi hiche lai mun chun ana umpi in, hitichun na ana tongin, achate ni jong school ana kaisah in ahi. Ama ajinu hi 2023 kum a chun ana beitan. Ana bei jou a kon chun ama hin hiche lai mun a chun achate ni hi school jong akaisah in, ama jong chun na ana tongin hitichun ana umpi in ahi. Acha alen jo hi numei ahin, amin hi Kavya ahin, ama hi kum 18 vel bou chu ahi nalaijin. Aneo jo hi pasal ahin, amin hi Tanis ahin ahi. Ajinu athi jou a kon chun, ama in jong jingkah teng le athouvin, achate ni neh ding asemin hitichun tiffin asempeh in, school a dingin agathah in, school a kona ama ahung kile teng le anatohna mun chu ana jon jin, natohna mun a kona ahung kile teng le achate ni neh ding ahilou ahile insung ho ahe in hitichun hinkho hi ahin mang uvin ahi. Hiche lai mun a aum u jong asot thim lheh jeng tan. Rajkumar in jong 2024 March lha teng le hiche lai mun a kona achennau Piparia mun chu jot dingin plan hi ana gong tan ahi. Phat hichan chu ana che got ji leu, hiche lai mun a ama railway a natong khat a ana jao jeh chun ahithei pon. Chutilouva achate ni jong school kai ahi jeh chun ahithei pon. Achate ni chun March date 16 ho le exam ajo hon ding ahin, 16 teng ajo hon ahile 17 teng le Piparia akholang mun u chu jotpi ding hi ana tin ahi. Hitichun phat ana che in, achena diu nikho jong hi ahung nai tan. Amaho chung chun boina hi imacha aumpon. Ahinla, date 15 ni jan a chun Kavya in a u te khat hi voice message khat hi athot tan ahi. Hiche a u nu chu achennau Piparia mun a chun aumin, ama jong chun voice chu aga lha tan ahile, voice ajah a chun atimul atho jengin ahi. Ajeh chu voice a chu Kavya in, "Kapa le kasopipa Nukul in athat tai," tin aseijin ahi. Hiche thu ajah chun a u nu jong atimul atho jengin, alung ana lheh jengin, a inkote sese chu aseipeh tan, ahetsah tan ahile, muntina um a inkoten jong ahin hegam tauvin. Hiti ahi phat chun Rajkumar a upa chun asopipa Rajkumar chu phone call hi abol tan ahile, a ring chu che in ahinla akipick tapon ahi. Hitia phone akipick lou phat chun amaho jong alunggel u hi asang lheh jeng tan. Jabalpur a mi ahet sunsun u chu phone abol uvin, Rajkumar te in gave ding chun asol uvin ahile, a gate nu kisan chu ana kikamchah jengin ahi. A gate kisan uva akikamchah jeng phat chun akimvel a um ho chu adong tauvin, "Namu khah lou ham?" atiuvin ahile, akimvel a um ho chun hiche nikho, 15 nikho chu jingkah a pat in amani pacha chu mu jong kamudoh khapouve tin ana sei tauvin ahi. Hiche lai vel a um hon jong hitia ana sei tah jeh uva chun amaho jong alung adong uvin hitichun apetpet in police ho kom hin thu chu alhut tauvin ahile, police ho jong apetpet in hiche lai in mun chu ahung lhung tauvin, ahung lhun uva chun kot ho akikamna ho chu ava hong uvin, asung alut uvin ahile, asung alut uva chun amaho jong akicha lheh jeng uvin ahi. Ajeh chu insung a chun thisan jong hi ana thang jengin, hitichun bathroom lang hi agache tauvin ahile, bathroom sunga chun Rajkumar athisan agamudoh uvin ahi. Police hon jong Rajkumar amudoh jou uva chun insung chu phaten akhol kit uvin ahile, fridge sunga hin achapa chu plastic a kichun atahsa hi agamudoh kit tauvin ahi. Achapa tahsa amudoh jou uva chun khat hi akibat nalai, khat chu achanu Kavya chu ana hitan. Amaho jong chu alung adong tauvin ahi. Ajeh chu apa le achapa akitha ta ahile, achanu hi hoilai a um ahidem tin ginmona hi anei tauvin. Hitichun achanu hi holdoh ding ati tauvin. Hitia ahol got lai tah uva chun achanu in asopinu voice message ana thot chu ahin mudoh tauvin ahile, hiche amudoh phat chun amahon jong Nukul hi hitante atiuvin, hitichun Nukul hi ahin hol tauvin ahi. Hichepa hi mundang gamdang a um hikit lou, hiche lai vel a cheng mama chu ana hi in, hitichun police hon jong hiche lai mun a CCTV camera um chu check abol tauvin ahile, CCTV camera chun kicheh tah in ahung kimudoh tan. Nilhah lang pung 2 vel a hin Nukul chun scooty san khat hi ahin tol in, hiche lai mun chun ahung in, Kavya jong chun aphone akhut in akichoi in hiti chun Nukul scooty a chun akitung in apotdoh lhon tan ahi. Hiche lai mun a kona apotdoh jou lhon a chun railway station mun lang hi ajon lhon in, platform number 1 hin alut lhon in, platform 4 a hin ahung potdoh kit lhon in ahi. Police hon jong Kavya le Nukul amu khom lele phat uva chun, hiche teni hi kitho lhon a, apa le achapa atha lhon e tin gitmona lentah hi anei lhon tan. Hiti chun amahon jong hiche teni chu hoilanga che mong mong ham kholna hi ahin nei tauvin ahile, amani jong station a kona ahung le potdoh lhon a chun bus chung khat a hin akaldoh lhon tan ahi. Hitia amani jong hiche lai vel a akipei lele lhon na jeh chu, amani gel a hi police ho hin eihedoh thei dan uvinte tia abol lhon chu ahi. Police ho jong chun hiche amudoh phat uva chun amahon jong ipi mong mong tia, ipi jeh mong mong a hitia hi um jeng lhon ham, apa le achapa atha jeng lhon ham ti chu kholna hi ahin nei tauvin ahile, achesa 2023 kum September lha a chun Nukul hin Kavya hi khatvei hi a in a konin ana jampi kha tan ahi. Hitia Nukul in Kavya ana jampi a chun, apa Rajkumar hin police ho komin FIR ana jihlut in ahile, police ho chun hiche teni chu ahin man tauvin, hitia ahin man uva chun police hon jong Nukul chu jail in a hin ni 12 hi ana koi uvin, ni 12 jouva hin ahin lhadoh kit tauvin ahi. Rajkumar in jong achenna Pipiria mun lang ana jot nomna ajeh chu, hiche lai muna aum sotna hile, Nukul toh achanu hi kicheng tei ding ana hi lhon jeh a chun, ama hin achanu toh Nukul akikhen theina dinga Pipiria mun lang hi ana jot loi ding ana ti ahin, ahinla ajot kah hin ama hin vangsetna ana toh tan ahi. Nukul jong hi Rajkumar in achanu toh ana kichensah nom lou jeh chun, Rajkumar chung chun alung ana hangin, Rajkumar hi thil khat beh lo tei ding ana ti chu ahin. Hitia Rajkumar le achapa atha masang ni 2 sunga chun, amani pacha thana ding hin plan ana gongin ahi. Hichea Nukul in Rajkumar le achapa athana a chu, achanu Kavya jong chu jao ham ti hi lunggimna khat ahi kit tan. Hitichun amahon jong thu ahin khol ahin khol uvin ahile, thu aha khol chan uva chun akicheh cheh akicheh cheh jeng tan ahi. Hiche pet don tah a Nukul aumlou jeh chun, police ho jong Nukul te in a chun ache uvin, a inkote chun Nukul thu hi adong tauvin ahile, a inkote chun, Nukul hi chapang kikhel tah jong ahin, 2022 kum chun college akaiyin, a college kaina a kon chun kum bolongin ahung haiyin, ahung hai a kon chun ama hin tahsa sem ding hi ana lungtup khat chu ahin, hitichun tahsa ahin semin, atahsa asem chomkhat jou a kon chun Kavya hi toh ahung kihe lhonin, ahung kihet lhon a kon chun ahung kilungset lhonin, ahung kilungset lhon 2023 kum a chun khatvei hi ana lhoh in ahile, hichea alhohna chun Rajkumar hin police ho kom report ana bolin, ana matsah in, jail in ana koisah in ahile, jail na kona ahung potdoh jou chun ama jong hi alung ahang behseh jengin, hitichun mi tha ding dan crime langpang ho hi TV hin aha vet in, hitia chu thilsoh hung um ahitai tin asei tauvin ahi. Police hon jong Kavya le Nukul chu a phone number hon a kona holdoh ding ana tiuvin, ahinla ahithei pon ahi. Ajeh chu a phone hon chu switch off in akoi lhonin ahile, ahithei pon. Hitichun amahon jong holdohna ding lampi ijat agon vang chun ahithei mong mong pon. Hitia aholdoh theilou mong mong phat uva chun, amahon jong Nukul alim chu wanted in akoi uvin, amu mu asei sei chu 10,000 peh ding hi ana ti tauvin, hiche abol u jong chun ahithei deh pon ahi. Hitichun phat ache in 17 March nikho chun Kavya in a phone hi khatvei ahin on tan ahile, hichea ahin on na chun ahin he tauvin ahi. Hichea ahin on na chun ama chun a phone a kona thil alah lhon, thil achoh lhon chu GPay a ana thot chu ahin. Hitichun police hon jong ave tauvin ahile, Pune lang hi ana gei lhon tan ahi. Amaho jong apeh peh in hiche lai mun chun ana che uvin ahinla aman kha deh pouvin. Hitichun phat ache che in, lhakhat jouvin jong ana hol nalai jouvin, khat teni jong 28 May nikho ahin, lou in pam mun khat hin aum lhonin, hichea chu Nukul chu lou in a thil la ding hin ache in, apam langa chun Kavya hi akitungin ahile, hitia atou pet na chun numei khat nu hin Kavya chu ave ven ahile, police hon ahol hol nu chu hinte tin ahin gel tan. Hiti ahi phat chun aman jong Kavya umna kom chu ajon phei in, akihoulimpi pi tan ahile, hiche pet don tah chun Nukul chu ahung tan. Nukul ahung phat na chun Kavya koma chun, police ho hin eimat tei diu hitai tin asei in, hitichun apet pet in hiche lai mun chu ahin dalha lhon tan ahi. Ahin dalhah masang lhon a chun, Hiche lai muna numeinu chun police ho hi ana seipeh ahitan. Police ho jong amani man ding hin ahung tauvin. Nukul in jong hiche ahet phat un chun Kavya chu adalhah in ajam mang tan ahi. Hitia ajam mang jou a chun police hon jong Kavya chu ahin man tauvin. Police station ahin pui uvin thudohna hi anei tauvin ahile, Kavya in jong, Nukul toh hin kakilungset lhonin, kakingai mama jeng lhone. Ahinlah kapa hin keini kilungset, keini kichen ding hi ana deipon. Khatvei jong hi jail in ana lutsah in, jail na kona Nukul ahung potdoh chun, hiche lai muna kei kaum nalai jeh in hin imacha aboipon. Ahinlah tuchung kapa in Pipiria mun lang jotpi ding eina ti ahin, ama lunggel ahin, hiche lai muna kona kei kapotdoh ahile, aban kimuto talou ding, kikhen jeng dinga ana gel khah jeh chun, 15 March nikho a chun hitobang thil chu ana so e tin aseijin ahi. 15 March nikho a chun Nukul hi Kavya te insung chun alut in, hiti chun Rajkumar chu chemcha in asun in athat in, atha jou a chun achapa chun ahung mudoh in, achapa in amudoh phat un chun ama lunggel a achapa chun seidoh inte ati jeh chun, achapa jong chun athat in hiti chun atahsa chu plastic in achon in fridge sunga chun ana koi in ahi. Hitia Nukul in Rajkumar le achapa atha jou a chun scooty san chu aga kilah in, hiti chun Kavya chu apoh in ana jam lhon tan ahi. Amani jong ajam lhon a kon chun Rajkumar bank a sum um sese chu aladoh lhon in, hiti chun amangcha lhon in, lhakhat jou ahin Kavya chu ahin man tauvin, Kavya amat jou u lhakhat jou mama ahin, Nukul chun sum man ding anei tapon, sum aneilou phat un chun suhna ding ahe tapon, hiti chun ama le ama police ho khut in ahung kipelut tan ahi. Police ho khut a ahung kipelut na chun police ho in Nukul chu ahinkho a jail tang den dingin jail in akoi tauvin, Kavya chu rehab in ana koi tauvin ahi. Loite ho, tuni ithusim uva Rajkumar in Nukul le Kavya chu ana kichensah henlang hile, hitobang thil jong chu sohlou maithei chu ahin. Ahinlah ana kichensah nomlou, ana deipi lou jeh chun hitobang thil chu ana toh loi in ahi. Hiche thusim a kona minu mipa henlang, nungah gollhang hile, mudoh thei, kihildoh thei tamtah pi hi akilang in ahi. Chule ajona chan ahin ngai jousen, nalunggel uva ipi kilang em, comment a nahin sei ding uvin kahin tem uve. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chunga kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kitah kahsen ana ngah jing uhite.